បាទជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រឡប់មកវិញម្ដងទៀតជាមួយនឹងខ្ញុំ IQ Gaming ក្នុងវីដេអូ Survival Island Episode ទី9អូខេនៅក្នុង Episode នេះអ្នកនរគ្នានៅក្នុងវីដេអូមួយនេះគឺខ្ញុំធ្វើការដាក់នៅ Saddle ប៉ុន្តែខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាប្រវត្តិមើលខ្លាំងមែនតែនហ្មងណាពេលយប់ខ្ញុំទទួលស្គាល់ថាពេលថ្ងៃវាស្អាតគឺបច្ចាញ់ពលើវាមានសមោមេឃអីស្អាតអីស្អាតហ្មងប៉ុន្តែពេលយប់ចប់ខ្ញុំចង់ដាក់សាដើរលេងប៉ុន្តែខ្ញុំគិតដោយសារថាអ្នកនរគ្នានេះគឺជាសាដើររបស់ version 1.14 ដែលជា version សាដើរហ្នឹងគឺ version beta ទេអត់ទាន់ full ទេអញ្ចឹងខ្ញុំប្រហែលជាអត់ទាន់ដាក់វាចូលទេខ្ញុំគ្រាន់តែលេងឲ្យអ្នកនរគ្នាមើលដោយប្រើការសាដើរនឹងបង្ហាញដល់អ្នកនរគ្នាអ្នកនរគ្នាបានឃើញអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែខ្ញុំអត់គិតថាលេងនឹងប្រើសាដើរនឹងទេព្រោះថាវានៅមានក្លេតច្រើននៅមានក្លេតច្រើនអានៅមានអាចក្លែង error ក្លែង graphic តែមានលក្ខណៈ error នឹងវានៅមានច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាខ្ញុំគួរប្រើនឹងទេព្រោះវាអាច error លើ graphic តែខ្ញុំប្រើជាពិសេសគឺ resource page ដែលខ្ញុំប្រើវាអាចនឹងមានកន្លែងខ្លះ error ដោយសារតែកម្រិតសាដើរនឹងវាអស់អា resource page នឹងអត់ចង់ហួចទេអញ្ចឹងកន្លែងខ្លះពណ៌វាបង្ហាញមកអត់ច្បាស់អូខេឥឡូវយើងនេះគឺ version 1.13 គឺ full តែ version 1.14 គឺចាញ់ beta ទេចាញ់ pre release អត់ទាន់ full ទេជា version អត់ទាន់ full ណាប៉ុន្តែស្អាតយើទៅដូចនេះបងប្អូនគ្នាដឹងអញ្ចឹងវល់តែយើងដាក់ Shader ឬក៏ Minecraft ដែលយើងលេងដោយការបពាក់ Shader ទៅលើប្រព័ន្ធរបស់យើងហ្នឹងគឺវាធ្វើឲ្យ Minecraft ហ្នឹងខូចស្ទេសភាពមានសមោលអីដើមឈើមានកាយផ្កាអីអែមហ្នឹងហើយខ្ញុំទទួលស្គាល់ថាវាស្អាតមែនវាស្អាតមែនប៉ុន្តែជប់ឡើងប្រហែលមើលពេកស្អាតប៉ុន្តែជប់ឡើងពិបាកមើលខ្លាំងនិយាយទៅមានតែចាំមើលទាំងអស់គ្នាទៅពីព្រោះតែខ្ញុំអូខេអ្នកនរគ្នាឥឡូវយើងប្រើសាដើមមួយទៅហើយ Survival Island នេះផាជាខ្ញុំនេះជាអេផ isode ដែលខ្ញុំប្រើសាដើតែមួយនេះទេផាជាអេផ isode ក្រោយលែងមានការប្រើសាដើទៀតហើយបើមានក៏ខ្ញុំដាក់នៅក្នុង Sky Block ដែរខ្ញុំដាក់នៅក្នុង Survival Island ទេដោយសារតែនៅក្នុង map មួយនេះខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ឃើញមាន bug ហើយនឹង collect ច្រើនមែនតើនៅពេលដែលប្រើសាដើ page មួយនេះវាធ្វើឲ្យវល់នឹងខុសខុសប្រក្តីសូម្បីតែ frame rate ក៏ធ្លាក់មិនដឹងថាអាចដើរបានប្រមាណ frame ទេដើរបាន60ដើរបាន60 frame មែនប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងលេងមានអារម្មណ៍ថាទៅមានអារម្មណ៍ថាទៅចិត្តណាពីរៀងកាំងតិចឥឡូវយើងបានហើយស្រឹងនឹងឈប់និយាយប៉ុណ្ណឹងអូខេអ្នកនរគ្នាបើសិនជាអ្នកនរគ្នាពេញចិត្តវីដេអូមួយនេះសូមអ្នកនរគ្នាកុំភ្លេចចុច like ហើយបើមានមតិយោបល់អីកុំភ្លេច comment នៅក្នុង comment section ខាងក្រោមហ្នឹងណា comment មកហើយពេញចិត្តបាទពេញចិត្តណាជួយ subscribe ហើយដាក់សញ្ញាកណ្ដឹងផងដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីថ្មីជារៀងរាល់ថ្ងៃហើយអ្នកនរគ្នាអាច comment មកដល់អ្នកនរគ្នាចង់ឲ្យខ្ញុំលេងប្រាសាដើរឬក៏អីហ្នឹងអ្នកនរគ្នាបញ្ចេញមតិយោបល់មកប៉ុន្តែខ្ញុំនឹងធ្វើការមើលទាំងអស់គ្នាខ្ញុំនឹងពិចារណាថាខ្ញុំគួរធ្វើតាមអ្នកនរគ្នាអត់អូខេឥឡូវខ្ញុំដាក់ជីទៅលើដើមមកលពៅយើងឲ្យវាធំហើយអស់បន្ទាប់មកវានឹងចាប់ផ្ដើមផ្លែដាក់ជីភ្លាមអត់ផ្លែភ្លាមទេដោយសារខ្ញុំដាក់ជាប់គ្នាវាទៅផ្លែវាត្រូវស្វែងរកទិសដៅផ្លែអញ្ចឹងបើយើងចង់ដាក់ឲ្យដាក់ភ្លាមផ្លែភ្លាមតោះយើង
đâm về nơi cái lại vía lái đâm về tầm tầm mũi chẳng tới chúng ta plei mới plei plei mày nè ngon bữa nay nhưng mà trong màn là plei plei thế đã tới ở phía hồ cái lại plei nằm bây giờ miền là biệt ở phía plei nó lên nó tới nằm bây giờ miền là biệt nhưng sủ cặp vô plei nên là ok nè nè mày khơi nhót mày nhé mình cái chưa cái lại ta nhom dậy nó cái chưa bật đang nhom dậy khơi nhót với load sổ so bài clash go graphic nâng ta mạch vía bằng vía lâu chẳng tại phải hai đời xa vía chỉ version bài ta bằng vía lâu chẳng át dưới xa chẳng đại át xa vía chỉ version bài ta chỉ version đại át toàn phụ lắm chẳng bằng vía nâng miên bằng miên ách lạc là nhóm lấy ní cứ chỉ cả lên tay tế lên tay hóa nhóm mơ ta vì miên bà nhà ấy nhóm thử cả report tức phạc đại bà cá xa đập phạc mùi trời tập bố nâng bình bốn chỉ sao được phép thông chỉ sao được phép thông ai bấm phật ấy mùi trời tập bốn chỉ lòng sao được phép sorry anh đang chỉ cầm thi optifan mùi trời tập bốn thì tới nè lại cho chặt lấy mang cả chờ anh từ phía chân cứ score lại tại ai tới optifan anh ấy lâu cao chờ anh không bị ok nè nóc nè nóc nóng episode nè a plate nhìn tạ lê nhìn hay nóc nóng episode nè nhóm nóng thơ ca đẹp trong thơ bất tè nhóm thơ vừa mọi thêm ai ban cho là hào dầu máu hiệp trong thơ bất tè nhóm thơ hiệp trong cả lại thơ bất tè nâng miền một bất tè vì tới đôi nhom vậy nhưng nhom miền một tè sẽ mẹp nó ngay nhom đang phơ một tè nó ngay sát ai thang tụm rộng tè là nhom phơ cứ sẽ điên cái này tè là xa tại thọ mặt a đây tè đây mình đầu tầm quay phơ về mình sợi giật khâu cái này bao mà anh tè sẽ điên cái này khâu màu tí tui tại là ngon mấy nắng phía trên cứ sẽ điên cái này tè. Tại nhóm thơ cái nhóm ọt thơ tối thế. Rồi là thơ ấy thơ là thông. Tôi bảo dân thơ tối để xa thì dân khoa khát lại nợ. À lỡ ai thêm của dân miền tràn ai của dân miền tràn cho dân thơ thông tới tới cái ọt ấy đây. Còn là du. Du hỏi đơn ai thêm dân ai còn ọt. Bùa thơ tế thông mình mèn mùi plat hào ấy thế. Thôi dù nà mà hỏi mình mẹn thơ mà plat hỏi thế hỏi không survival thiết rất là dù mình mẹn là bỏ tổng ớt sẽ thật free thế này mình mẹn là bỏ tổng ớt sẽ dừng free thế là bỏ tổng ớt cứ sẽ thật trở rô mà hỏi dừng rô bán ok là bỏ cốp thơ chạp hỏi tại bây giờ là bỏ dừng ớt cốp dừng thơ ớt nghề hỏi tại mình ấy thế. Đói xa thì dân mình bởi hình miếng. Nên bây giờ dân khóa khát ấy mối dân ạ. Hiệp trong tâm nâng thầy. Ok nè nó có nè lời. Thế nè nó có nè nâng khơ nháy than tầm rộng tè nâng bài mệt. Lời chào mơ nhóm thơ mà đâu mà chào mơ hiền mà đâu mà chào mơ hiền ai mơ bà xanh chìa. Mình bảo rồi có xì nà để có chồng thơ tè tam nhóm. Rồi gọi thơ tè mốt đủ nhóm mới chấn. Ad bì cha đặc nà thơ bà hắn. Mình mẹn nhóm mình mẹn mình ấy thà tè là nhóm thơ nâng vì sát vì ấy ní tè bọn đại nhóm thơ tè này cứ thơ tùm rộng tam tè bài khám ai dây tới tí tiết nè con này khơi nhóm thơ tùm rộng tam bài khám ai hỏi tí tiết nhóm dò đào thân nằm bó đào rộng ca bò hôm nhóm đạp bò hôm lời chìm đã bỏ hôm lời chiêm mà mình đã bỏ ai xanh tiết lời chiêm cho chân nhầm thật ca chiêm xoài bán chân là bây nhầm xét bỏ lời chiêm là bây dân do vụ do à sắp hai chiêm nó dừng dồi mà thơ tùng chết không ai dân chân ok chùm hiện thì mối thơ cam chân đào sân yes ai thêm biết chết à ni tức biết không. Ồ, tôi thử thơ tam sầm mùa.
ok nè nọ cái này là dương liệp chọn thuật hình hình tích ok bàn bình đi ấy tí tiết hai lời là nợ ghê tí tiết bàn hai từ hiệp mà cái này nâng tiết thuật bình nâng tối chứ thaym tí sân bật cái này nha chết bà nâng tới bà nâng sẽ đọc dân riêng trong thơ khá lãng thơ ấy xưa lại nếu như bà dì hiệp trong thơ khá lãng hơi bà bà đồ tì tăng khá lãng bò dân này nơi mục tế nó dân thơ cả chị cháu lần đồ đồ mà đã nó còn tế dương bính hỏi về cho người ta khá lãng dân riêng bà đồ chị khá lãng mình riêng cả là bia là nhẹ nhảy dân hay là khá lãng này mệt khách hai chúng bố tè nơi con tất nâng nhầm một tuần thơ tê đời xa tè sọt sọt lộ bỏ bị bố tè nơi con tất trời thơ bị kết chọn ở lại thơ bị ếp xênh thế bởi thơ bị ếp xênh đã thái vì ọt xa đôi thơ bị kết chọn thì chẳng thơ bị kết chọn nhưng thời đó ổ xa nhà bán chả ơn họ bạp đốt thơ bạp đốt ở chả nó khô toài thêm dễ khai thêm dân chả nó chuyện nặng đối thay thì ai thêm dân nơi yên sơ dân dạp thơ từng dục từng thằng ngay vậy nè lấy dân ấy dạ cặp chào sân tới hồi สบายบอลไอแล้วนึกจะสู้รอยเทมเชียงอะไรไม่เปลือยทเวลางมันง่ายให้อะไรดิยังมาเห็นแบบนี้ได้นะยังดังน้องเอพิโซดนั่งยังมาทเวหอยอ่ะอเตปูเชยยังจัดอ่อยเชยยังจัดเชยยังจัดอ่อฮาวิจังปีพะhiệp tam nâng sân á đây để xa chơi từng ngõ nhưng mà thử vô mà phải bia gì chứ cả đà đi chơi nó cứ thưa từ so thưa ấy cứ vô chơi từng từng mũi mà thưa bàn sạt bây giờ vô chơi cả đà mà thưa ọt sạt thì à lấy nhầm thưa cả bật tờ bộ lên tay tiệt chị thấy nhầm thưa mà đòn tịch ok à lấy dương to tiệt nhóm thơ tê tam tùm rung nâng thơ hồi cơ cà cà chân ai rịp trong mây chân lời đó bê dân hiệp cho mà nìm mà đồn trong đứt khâu đứt khâu này đừng có rịp chẳng như vậy ok à thời gian thơ chất hào vậy nơi bài chỉ chất sắp biệt rồi tiết hào ban sang sắp biệt rồi vậy dừng sơ hào vậy dân còn nó bật trang bật ai ai vì chân nhau có riêng chị tia sân thôi mà đá dân vì chân nhau có riêng chị tia tới tù vì mình hát vì việc khơi nhiệm còn ba đây ở vậy đàn dân hành dân cái lúc bỏ dân có chết ở đây bỏ dân kết chết tới dọc vậy chết ở hải nè hai ớt cà thế là phải chất chất ơn chẳng dạp với nhé nè nó có đông khá lén phải dần ở xa khá hồi chơi tụi ngó nó chấp làm đồ thông mấy thử vô chơi mà và thay em tiết là mấy thơ bùa bởi ta em thơ nó thơ hợp còn thế bùa
tên nó nhóm mình thử mà chọn thì nhóm thử chả là nhóm thử bị chọn có đấy nhóm là đọc thế nhóm chắc bị chả là người lớn mà chọn là thằng lớn nhóm nhóm thử thử tên này mình lại cái này nghe xua thì mẹ bây giờ thử bật to tiệt bàn thằng thay dương từng hịch đeo dương ai thử mà chọn bị chọn này tiệt là người lớn tiệt bàn bạn ấy chắc mà thử thông thông bê của bạn này. Ồ, tràn nà, khóp. Ôi, mà đá giờ linh. Tại mình xuống bí tràn mình tên mũ á. Ngày lệ tiệt, ngày lệ tiệt ơi. Dục trên trôi một đo tiệt hồi. Bị dục mà đồng thôi nà. Lưng ngất. Lưng ngất mình tên đã xa đỡ tới. Nắng đời xa dân nơi viên lý. Ở lê nhờ Survival Island nó sẽ là ngực để đời xa tại nơi phê giúp lại nâng viên thêm cho ngân miền này chẳng về miền và chán miền bờ lưu miền bờ lưu đã thử ảo ý giờ ngay mơ khơi khá nơi phê giúp cho mơ phê mấy pliêng á mấy pliêng mà đó có mấy pliêng cứ là ngực slop mồ bật. Yes. Anh đang cứ dừng thở bộ ôi chừng. Dừng đã anh đang tới đây thở đôi mẹn tên chứ nghe dừng thở. Cái bộ ôi bác bắt đôi mẹn tên chứ nghe. Còn này thích bất hiểm. Dừng mạch như thế còn thật. Thở ai mơ thở lùm o khơi như sát. Cứ bất hiểm ai thở chứ xuân bất ca thở chứ ấy. Có ba anh đấy. Tại sao? Còn này dừng thở hiệp cả lại như số buồn. Ta khóc cả lại như ba anh đi. Khóc là anh thua ở chân. Bọn giới miền trái anh mình tên á. Là anh mà phây chiến á. Không có luôn buồn nó đầm vậy mà phây bí á. Bọn giới. Ok nào cái này là lời dân. Ồ chơi lên mòn. Ồ lên mòn. Bên chân. Các bạn đợi xa chút lần ngật á. Nhầm ở lên chút đi. Nhóm ta hả mùi đi xin. Anh miễn đây cho tụi ơi. Bọn này đây mà đâu ngồi. Ok, plư ấy. Plư ấy về hiện xuống thích xuống đá mơ xuống thử anh thích bố. Dục là ngất bệnh. Trong tên na mô na thử ấy gọi hiện bộ vả đây. Chơi này thì cạp chánh rồi sao lại tục tờ R này nè phụ mình miền mộc này nè phụ chanh mờ mờ lên chanh chẳng vì ai thì chua chẳng ok lâu dừng thử ca cặp đam chơi tầng ở nâng cháu. Bên nâng ba này nơi xa là tập đọc thầm mây à. Tập đọc thầm mây như các bạn sẽ nhìn thử bên nâng sân. Nhưng bạn bên nâng dừng hiếp trong mưa. Nè. Cô chọn, nhưng cho cô chọn thứ. Mà phây bầm bầy. Cô chọn nâng là mơm. Hiếp trong tè. Hãy xa. Bụp. Yes, that good. Chúng ta mơ thứ xa ta. Nó phê là dưỡng đạn dưỡng. Chúng mình cho ta mơ bị cà rào mà. Nó dưỡng mơ cho nó thử đằng này. Dưỡng mơ bị cà rào mà đằng. Nó cứ chọa trôi phần tàu chứ. Cô cũng hãy chọa trôi lần ớt. Tàu bế yên bác bà. Chọa trôi thử ba anh trai xong khang. Chỗ là này mới cái này mùi bùa. Tia dưỡng cứ dưỡng thơ bà. Bọc hàng nó. Cứ dùng thơ sử mẹt nạ. Tù sử phứ. Hồi nâng. Là bọn upgrade. Đảm bây tục upgrade ai thâm. Nơi nâng. Thằng khổ nâng dùng thơ khlèn ấy tới 8 năm tiết.
vậy tới nhóm thuê té nhóm thuê bàn trái cái tục tam cái tục té này mùi này mùi nó nhóm miền là cũng đặt bao nhiêu mùi chơi thà prà cái tục tầng ngọn nắng mẹ vừa ấy làm bậy ấy về nhà trời prà chứ nghe bật mà nắng háo ấy cứ ok rồi rồi còn này là ngất tách đã thoa chế phứ bây giờ căn thoa chế phứ rồi còn tại vì phứ về mình thôi dân thầm mà đá xem bố nè từ lọ mưa thầm đá mưa này hiện vân một tách vì ai bác bỏ lọ phân này dương này ok là lâu nhung dương đã cắt cắt vì một ở đây ở thời left entrance à lâu thôi thuê thay mùi tiền đã đã thuê một năng mùi tiền tầm đồng thôi nghĩa là nghĩa là ngày pin chèm đó đa cho tới pin nhấn còn ba chuyện hay là bọn ấy vẫn đã mang chèm mà chiều viên cà thật lẹ được có thay mùi thêm là bọn đồ mùi tiền tới bán thay ok video survival island episode ti pram buôn cứ phải chọn tầm đắng ấy nhé nào nhé goodbye net all kneu chuk nei knong video kraoy ba pen chat complete choch like choch subscribe hai da sinya kandang phong bye bye.